Synki, dziążki, pewnie wiecie, a jak nie wiecie, to ja wam powiem. Teraz na YouTubie jest coś takiego bardzo popularne, co się nazywa Back to School, czy jakoś tak. Ja nie wiem, to moja prawica, znaczy ta druga część, czyli partnerka życiowa Aga mi powiedziała, że jest bardzo na topie robić coś takiego, że ktoś pokazuje, jak się ubierać do szkoły, nie? Generalnie no. Żeby pokazać, jak się ubierać do szkoły, żeby w szkole było wygodnie, ale też elegancko i tak dalej. No ja też wam pokażę, jak się ubierać do szkoły, bo zakładam, że wy nie wiecie, a ja do szkoły chodziłem i szkołę już skończyłem i ja wam teraz, no, ja wam pokażę. Szkoły proponuję generalnie ubierać się elegancko, czyli idzie zima. Od razu warto powiedzieć, że idzie zima, także weźcie jakiś koszul. Niekoniecznie musi być wyprasowany. Mój akurat ma guziki na jakąś dziwną stronę bodaj, ale dobrze, że je w ogóle ma. Jest koszul. Dobra, pięknie. Teraz jakieś dodatki do tego. Binder, tak zwany po śląsku, czyli po polsku najprawdopodobniej krawat. O, można tak. To jest taki styl szwagier Andrzej po weselu. Ale my idziemy do szkoły. O, jest ładnie. Albo nawet, jak chcecie być super zajebiście eleganccy, to nie zaszkodzi też drugi na gumce, a i nawet w sumie można poszaleć i ubrać trzeci. Myślę, że 3 krawaty to jest wystarczająco, żeby być eleganckim, nie? Prawdopodobnie będzie chłodno, także zarzućcie coś na wierzch. Niby mówi się w kręgach modowych, że bluza z kapucą, kapuca to po śląsku, że bluza z kapturem nie pasuje do koszuli z krawatem. Ja nie jestem człowiekiem, który wyznaje to i myślę, że wygląda to bardzo, powiedziałbym, prawilnie. Jakby tak spadł deszcz czy coś, to warto mieć też jakąś jaklę, względnie zwaną nie na śląsku kurtką. O, elegantnie. Coś na głowę, jakoś mycka, żeby nie przewiało. Szol, najlepiej wełniany, składamy podwójnie. Tasia, w tasie śniadanie, większe. Ja zawsze późno wracałem ze szkoły, także trzeba być gotowym na wszystko, wiadomo, na wszystkie zagrożenia tego świata. No i w zasadzie możemy iść do szkoły. Wydaje mi się, że o czymś mogłem zapomnieć. Nie.